Sementara itu, pemirsa, Pura Pucat Jati yang berada di ketinggian perbukitan di Desa Adat Timuhun, Kecamatan Banjarangkan, Kabupaten Klungkung, memiliki suatu hal yang menarik perhatian khalayak. Di areal jeroan pura tersebut terdapat sebuah pohon kepah yang mengeluarkan tirta dua warna. Air suci ini diyakini memiliki makna spiritual dan digunakan pula dalam upacara keagamaan. Hal yang unik dari Pura Pucak Jati yang tidak ditemukan di pura lain adalah di areal jeroan pura tumbuh pohon kepah yang mengeluarkan air dua warna, yakni warna kuning keemasan dan warna perak. Air ini disucikan, bahkan masyarakat menyebutnya tirta. Ini langsung dipergunakan sebagai tirta suci. Selain itu, pura ini juga madué minyak obat yang dipercaya mengobati penyakit dalam. Kontan saja setiap wali atau piodalan di pura ini, pemedek sangat ramai, bukan saja dari desa setempat, akan tetapi luar desa maupun luar kabupaten. Bahkan pura ini banyak didatangi orang luar untuk nunas dalam doa agar sukses dalam usaha, karir, kesehatan, keselamatan, dan lain sebagainya. Jero Mangku Dalem didampingi Jero Mangku Pura Pucak Jati menyampaikan soal tirta keluar atau medal melalui pohon kepah di jeroan pura itu telah berlangsung sejak turun-temurun. Dalam satu pohon besar berumur ratusan tahun ini, ada dua lubang tirta dengan warna yang berbeda, yakni warna kuning keemasan dan warna perak. Duaning Betara sami sampun katuran, duaning sami kawéntenan titiang aturang ring taru puniki ring ajeng Ratu sareng sami. Puniki wénten sakadi taru niki, wénten medalang sakadi mangkin toya anyar mawasta Telaga Mas, tirta selaka anu mawarna putih nika mamargiang sakadi mangkin, duaning panjak Ratu sakadi mangkin wénten katuran puja wali. Mangda sumuyug jaga nunas margiang puniki. Napi mawinan nika? Sesuunan driki kita kala puja wali, katuran untuk putra kabeh sami. Nénten kayun masucian ring pancoran, sing jejer sing wénten pancoran. Duaning sampun madué sesuunan driki pinaka sakadi mangkin. Tirta selaka, tirta mas, mawasta tirta mas, mawasta selaka, sane tan kayun tiosan ring pancoran Betara Wisnu. Napi sane mampraga pinaka driki kasidén, ring dija kasidén sesuunannya madué sampun tetamanan, duaning nika margiang ring puja wali utawi masucian sareng sami. Nika sukseman sing wénten taru sakadi driki. Banyak ida dané sareng sami, makuéh sampun napak ring Betara Lingsir. Nunas pinaka wangsapada utawi sesuunan ngiasa. Nunas kasidén. Tatkala panjak, nunas karya mercapada, dura negara utawi ring Jawi. Panjak sing dados polisi ring negara, ring sekala, dados angkatan, makuéh sampun napak ring Betara Lingsir. Jadi kasidén Ida margiang, sana margiang, mana rajang rayu panjak sareng sami. Man nika tetaruné driki, wangsapada nika Telaga Mas nika, dados napi tamba dados. Madué tatkala driki nak ngamargiang minyak ring jan bangul duéné, ané sampun lintang, panjak ida dané sami, sampun ngamawang keranjang kerahayuan. Nika, ané duén paican sareng sami. Saputra Bali TV.